Мэҥэ Хаҥалас улууһун салалтата общественноһа уонна Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин олохтоохторун көҕүлээһиннэринэн Аллараа Бэстээх инникитин спутник куорат буоларын туһунан концепция оҥоһуллубута. Аллараа Бэстээх республика баһылыгын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов уонна бары министрдэр кыттыылаах бөһүөлэк инники сайдыытын тула киэҥ ыҥырыылаах көрсүһүү тэрилиннэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун административнай киинэ Аллараа Бэстээх инникитин спутник куорат буоларын туһунан баараҕай бырайыагы улуус салалтата көтөҕөн, Аллараа Бэстээх олохтоохторо өйөөн концепция оҥоһуллубута. Оҥоһуллубут концепцияны үөрэтэн көрүүгэ кэлбит миниистирдэр тус санааларын эттилэр. Көрсүһүүгэ олохтоохтор үгүс ыйытыылары биэрдилэр. Күн бүгүн улууска үлэлии-хамныы сылдьар эдэр үлэһиттэр хамнастара кыратынан, дьиэ-уот ылыналларыгар, тутталларыгар ипотека кредитигэр киирсэр кыахтара суоҕунан, эдэр специалистар түмсүүлэрэ Егор Борисовка этии киллэрэн санааларын эттилэр. Ол биһиги Егор Афанасьевичка предложение үрдүбүт создать фонд при поддержке при при президенте республики диэн ол фонда буллаҕына биһини эдэр ыччаты ол орто араҥа эдэр ыччатын үбүлүүр софинансирование эбэтэр созаемщик курдук буолар диэн идеялаах. Ону булаана Егор Афанасьевич сөбүлэстэ уонна ити проегы өссө тщательно отработкалаан баран киллэрин диэтэ. Аллара Бэстээх олохтоохторо спорт сааланы туруорсубуттара ыраатта. Маны таһынан бөһүөлэк иһинэн икки улахан федеральнай суол ааһар. Киин уулуссаларынан күннэтэ үгүс массыына айанныыр, суол кытыылара барыта маҕаһыыннар, онон олохтоохтор пешеходнай переходтары, уулуссалары бэрээдэктиири туруорустулар. Спорткомплекс тутуллар диэн улаханнык этиитэ холобура мин лично бэйэм наһаа үөрдүм уонна ол аата биһиэхэ иһин биир сайдыы баар буолуоҕа оҕолор да дьарыктаналларыгар үлэ да миэстэтэ тахсарыгар холобура толук буолар буоллаҕа дии. Бу бөһүөлэкпит сайдан иһэр, биһиэхэ өссө саҥа школа тутуллуоҕа. Ол аата кэлэр биһи бу оҕолорбутугар уже мин саныахпар биһи оҕолорбут уже куорат Бэстээх аллараа Бэстээх куоратыгар олоруохтара. Көрсүһүүгэ маны сэргэ олохтоохтор сир боппуруоһун эмиэ таарыйдылар. Оттон улуус олохтоохторун биир сүрүн долгутар боппуруоһунан Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун боппуруоһун ыйыттылар. Боппуруос уустуктардаах, ол эрэн федеральнай таһымҥа туруорсабыт, эрэнэбит диэн Егор Борисов эттэ. Инникитин республика баһылыгын быстах кэмҥэ солбуйааччы Егор Борисов Аллараа Бэстээххэ атыыны-эргиэни тохтотон, улуус олохтоохторо производствоҕа ылсан, производствоны сайыннаралларыгар санаатын эттэ. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Муниципалитеттар бырабыыталыстыбаны кытары илии баттаһыылара салҕанар. Бүгүн сөбүлэҥ түһэрсиигэ биэс улуус Горнай, Нам, Өймөкөөн, Өлүөхүмэ, Хаҥалас улуустара кытыннылар. Муниципальнай тэриллии салайааччылар бу хайысхаҕа бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр итиэннэ бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлиттэн Галина Данчиковаттан сүрүн долгутар боппуруостарын ыйыттылар. Сүрүннээн саҥа киирэр хайысхалы ол курдук аутсорсинг олоххо киириитин чуолкайдастылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу саҥа көрүҥ сөбүлэҥ бастакытын биир сылга түһэрсилиннэ, инникитин үөрэтиллэн баран кэлэр сылтан үс сылга диэри болдьоҕо уһаан биэриэҕэ итиэннэ көдьүүстээҕэ билиннэҕинэ маны нэһилиэк баһылыктара эмиэ баттаһыахтара тустаах докумуон нэһилиэнньэ туруорсар этиитэ олоххо киириитин сүрүннүөҕэ. Маннык саҥа механизм быһыытынан үлэни ыытан иһэллэриттэн биһиги үрдээҕин диэн астынабыт. Тоҕо эттэххинэ биир өттүттэн астынабыт, биир өттүттэн буоллаҕына бу биһиэхэ контролга турар буолла, онтон правительствоны кытта кэмиттэн кэмигэр тэҥнэһэммит, туох үлэ-хамнас барбытын чуолкайдаһаммыт, мин санаабар, хас биирдии улуус сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуо диэммит эрэнэбит. Восточный экспресс баан эрэллээх клиеннэрэ тоҕостоох кредитинэн нэһилиэнньэҕэ номнуо билиннэ. Бу күннэргэ баан бүтүн Уһук Илиҥҥи региоҥҥа 23 сылын бэлиэтээтэ. Манан сибээстэн Восточный экспресс баан саҥаттан саҥа чэпчэтиилэр удамыр ставкалаах кредиттэри дьон туһаныытыгар таһаарар. Восточный экспресс баан Саха сиригэр хаһыс да сылын үлэлиир. Ол кэмнэр усталарыгар клиеннэрин ортолоругар итэҕэли ылан, бу банк өҥөтүн өрүүтүн туһанар дьон үксээн иһэр. Онон хаста да Восточный өҥөтүнэн туһанан, кэмигэр харчытын төлөөн испит клиеннарга 6 бырыһыаннаах чэпчэтиини көрдө. Ыам ыйа сайыҥҥы сынньалаҥҥа былааннарга саамай табыгастаах кэм буолар. Өскөтүн сылаас дойдуларга сынньанан дуу, дьиэҕитин ремоннэниэххитин баҕарар буоллаххытына, уһаппакка, кэмпэккэ биһи бааммыт нөҥүө баҕа санааҕытын толоруоххутун сөп. Кредит ылар олус судургу. Оннооҕор дьиэҕэ олорон 8, 800, 100, 700 нүөмэринэн эбэтэр сайт нөҥүө сайаапка түһэриэххитин сөп. Эһиги этиигитин специалистар 15 мүнүүтэ иһигэр көрөллөр, уларсык харчыларга үгүс дөкүмүөнү хомуйсубакка эрэ паспорт эрэ көмөтүнэн туһаныаххытын сөп. Биһиги филиалбыт Саха сирин сүрбэ улууһугар бар. Бу хас биирдии филиалбытыгар бырыһыаннара түһэн турар. Итиэннэ бу ыам ыйыгар саҥа клиеннэргэ эмиэ табыгастаах чэпчэтиилээх акция бэрилиннэ. Күн ахсын Дьокуускайга уонна оройуоннарга баар отделениеларга эһигитини күүтэллэр. Оттон сиһилии өҥөлөр туһунан билиэххитин баҕарар буоллаххытына, телефонунан эрийэн билсиэххитин сөп. Вячеслав Санников, Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аар Айыы итэҕэлэ юстиция министерствотын бигэргэбилин тутта. Бу күннэргэ Айыы ойууна Владимир Кондаков үөрэҕэ саха норуотун төрүт итэҕэлэ Саха сиригэр бастакы кииннэммит итэҕэл докумуонунан регистрацияланна. Бу итэҕэл үөрэтиини салҕааччынан уонна тэрийээччинэн Владимир Алексеевич үөрэнээччилэрэ Аар Айыы итэҕэлин утумнааччылар буолаллар. Бэлиэтээн этэххэ, 2011 сыллаахха бу итэҕэл ассоциацията төрүттэммитэ. Үөрэхтээхтэр этэллэринэн тустаах докумуон бигэргэтиллибитэ саха былыргы итэҕэлэ саҥа таһымҥа тахсыытыгар олохтоох омук харысхаллаах буолуутугар төһүү күүс буолуоҕа. Аар Айыы итэҕэлин тутуһааччылар түмсүүлэрэ Бүлүү бөлөххө, хоту улуустарга киин түөлбэҕэ бааллар. Оттон Дьокуускай куоракка Аар Айыы дьиэтэ көтөр фабрикатын оройуонун Ытык Күөл уулусса В9 дьиэтигэр кииннэнэр. Баҕалы Манчары аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин республиката киинигэр медиатека арылынна. Сүрүн сыала диэн Модун киин үлэтин хамнаһын кэпсиир. Маны сэргэ нэһилиэнньэҕэ спорду таптааччыларга библиотека быһыытынан үлэлиэҕэ. Манна уонунан сылларга мунньуллубут кинигэлэр, брошюралар, хаһыаттар оннооҕор 67 сыллардааҕы күрэхтэһиилэр программалара бааллар. Серверга балтараа тыһыынча кэриҥэ видеоматериалы, уон тыһыынчаттан тахса хаартысканы көрүөххэ сөп. Спортивнай суруналыыс Ылдьаа Скрябинтан ылан мас тардыытын 1993 2 сыллардааҕы историятын кэпсиир сеттон кассетаны сыыппараҕа көһөрүөхтэрэ. Бэйэлэрин тус библиотекаларын аан дойдутааҕы кылаастаах судьуйа Алексей Мустахов, киин директор Иннокентий Григорьев, 600 кинигэни материалы Модун киин медиа бөлөҕүн салайааччыта Владислав Коротов бэлэхтээтилэр. Медиатека үлэтин Надежда Кожурова салайар. Директорбыт эрдэ мунньубут ити эргэ кассеталарга уһуллубут атах оонньуутугар, мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга ыытыллыбыт күрэхтэһиилэр записьтарын биэрбит, ону биһиги оцифровкалаан манна архив оҥостон барбыппыт икки сыллааҕыта журналистарга холобур бэйэбит сервербитин аһан биэрэн холобур тугу эмит суруйар буоллахтарына мантан кэлэн материал ылан киинэ да буоллун хаартыска да буоллун бэйэлэрэ кэлэн ылан туһаналларыгар баҕарабыт Боксер Василий Егоров норуоттар кырдыларына кылаастаах спорт маастарын нуорматын толорду. Хабаровскайга Советскай Союз геройа Константин Коротков Кореяга ыытыллыбыт норуоттар кырдыларына А кылаастаах турнирга Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Василий Егоров кыһыл көмүс мэтээли ылла. Үгэскэ киирбит турнир Хабаровскайга 1961 сыллаахтан ыытыллар. Бастаан куорат иһинэн онтон таһыма улаатан Үгүс дойду күүстээх боксердара кэлэн киирсэр буолбуттара. Бу сырыыга рингэҕэ Азербайджантан, Венгрияттан, Казахстантан, Кореяттан, Кытайтан, Украинаттан барыта сүүстэн тахса киһи кытынна. Бастаан Василий Азербайджан боксерун, оттон эрэллээхтик Корея спортсменын кыайда. Көмүс мэтээл иһин Казахстантан сылдьар Жомарт Иржаны кытта киирсэн үс рауну үс нуулга ылла. Санатан этэр буоллахха Василий Егоров күһүн Дьокуускайга буолар боксаҕа устудьуоннар ыккардыларынааҕы аан дойду чемпионатыгар бу күҥҥэ сахалартан соҕотох путевкалаах Бу киэһэ спортсмен тренерин Артур Пахомовы кытта Дьокуускайга көтөн кэлиэхтэрэ. Финалга көрбүт Казахстан муссура Казахстаҥҥа кисметтера уонна Всемирная универсиада диэн сатааҥҥа туллук күрэхтэһиигэ бронзовай призер. Уонна Азия бронзовай призер. Казахстан биир күүстээх боксер. Бааса халлыбакка, куттаммакка, обязательно онон киирсэн өҥдө санаатынан көрдөрөн, сыаһын көрдөрөн бастаата диэххэ наада. Бу эдэр уолга улахан ситиһии буолар. Иккис төгүлүн ыытыллыбыт Иван Белолюбскай бирииһигэр Многоборьеҕа республиката турнир кыайыылааҕынан Нам хоһуун уола Алексей Кутуков ааттанна. Күрэхтэһии боотурдар Үрүҥ тунал ыһыах түһүлгэтигэр ыытыллар сүрүн старка Дыгын оонньуутугар бэлэмнэнии быһыытынан ыытылынна. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бэйэтин тэҥнээҕин сэттэ сыл тухары булбатах Иван Белолюбскай Дыгын оонньуутун иннинэ күннүү күөнэхтии сылдьар эр бэрдэр күүстэрин-уохтарын кэтээн көрдө. Иккис төгүлүн ыытыллар түһүлгэҕэ 21 бөҕөс кыттар баҕатын биллэрдэ. Дыгын иннинэ биир да старт суох диэн диэн салайтараммыт бу оттон күрэхтиини бу күҥҥэ ыыттыбыт. Олох тохтоотун дуу? Былырыын олох нэһиилэ тулуйан көрбүтүм. Антон быйылгы сылы тулуйдахпына эһилгэттэн бүтэр булан диэтэ. Многоборье курдук күрэхтэһиигэ аан маҥнайгытын кытта кынаттаах кылыыһыт рекордсмен Виталий Васильев биллэн турар ордук атах оонньуутугар чорбойдо. Көрдөрүүтэ 34 метрэ 7 сантиметр. Виталий Васильев, Бу курдук субуота күн Туймаада стадиоҥҥа бииртэн биир көрүҥ ыытыллан. салҕанан истэ. Тутум эргиирэ хапсаҕай оҕунан ытыы. Күн-дьыл да туран биэрдэ, көрөөччү да көхтөөхтүк кытынна. Наҕа сүүрүк баҕа суох астынныбыт аххай. Суох ба манна саха сирин күүстээх сир баҕата курдук көрдүбүт биһиги. Үчүгэй базилище буолла. Онно наһаа үөрэ-көтө бара олорор манна бары настроение боҕо. Хаһан баҕарар буоларын курдук Дыгын оонньуутугар ордук мадьынылар кыттааччылар. Бу да сырыыга тумус туттар көрүҥнэригэр спортсменнар илин-кэлин түһүстүлэр. Сэрэйбит курдук финалга Мэҥэ ааттааҕа Александр Аринкин уонна Нам хоһууна Алексей Кутуков күөн көрүстүлэр. Биирдии маһы сурунан баран, быһаарылаах киирсиигэ түһүннүлэр. Стойка! Турар тардыыга маһы былдьаан ылла бэйэтин диэки Александр Аринкин Мяхалас. Кыыһы эккирэтиигэ оскуола оҕолоругар Хотугу многоборьеҕа муҥутуур кыайыылаах сүүрүүгэ республика чемпиона Горнайтан Аяна Эверстова сүүрэр чиэскэ тигистэ. Миэхэ эмискэччи эппиттэрэ. Сүүрэр үһүгүн диэн тренерим эрийэн эппитэ, бэйэм соһуйбутум аҕай. Ата долгуйа турабын, конечно. Бары күүстээх баайылар иһин. Биэтэккэ бастакынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын тренера Дмитрий Саввинов кэллэ. Бэйэтэ хапсаҕай тутум эргиирэ көрүҥнэринэн үлүһүйэн туран дьарыктанан эрэр эбит. Ото тохсус этим биле хаҕырайдаам не бастааммын. Инниге хаҕырайым. Осынан тын многоборьенан дьарыктар баҕалаахпын да. Сыйабай дьартамык Саамай интэриэһинэй өрө күүрүүлээх көрүҥ сымара тааһы көтөҕүү. 117 киилэ ыйааһыннаах тааһы муҥутаан үс эргиири баран Александр Аринкин 94 метрэ 27 сантиметрга дылы илтэ. Сэттэ көрүҥ түмүгүнэн бары көрүҥнэргэ инникилэр истэригэр сылдьыбыт Алексей Кутуков туох да мөккүөрэ суох кыайыылаах таҕыста. Иккис Александр Аринкин, үһүс Любомир Николаев. Кыайыылаахтарга биэстии тэстэр саа туоһу суругун Иван Белолюбскай туттарда. Бүгүн ыытыыраттан кыттыллыа старт курдук була бэлэмнэнии курдук буолар. Эрэммит туохпар ыллым, ыытыылар. Күн стабильно. Онон дьэ быйылгы Дыгын оонньуутугар тэгил сиртэн тэҥнээхтэр күөн көрсөр улахан түһүлгэлэригэр тыҥааһыннаах киирсии буолара күүтүллэр. Турнир толору хаамыытын кэлэр нэдиэлэҕэ көрөөрүҥ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Семен Васильев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Сергей Алексеев ыытар. Көсүөхэ диэри.